anndira goɗɗo goɗɗum. On no ɗa hooloya. Parce que anndi les gens là, min ɗo, min on ɗo en personne. A hannde ɓe hollana ɗi. Lanɗo wi hoolo ko mi on ma haalande. Attends, je vais t'expliquer. Si mi haalaniima hoolo. Hey, ɓen ko bandi 100% non, bandi salté. Mais habbo tun, a wata innde goɗɗo bandi, o hollaama bandiyaagal. O hollaali ma, kono min o holliila. Ɗaani ko ɗum kadi waddaynoo. Mi haalante no, min ne hey, ɓe ko, c'est ko, ɓe mari ɓe alaa jikku moƴƴo quoi. Ko bandiɓe. Goreejo makko wujjaano la million ji ɗo jogi iwɗaake o. Si saa'i mi noddima mi haalni ma, ko ɓay waɗi, ko ko waɗi. Nde ñande min fotti ɗon, alaa ko wowlanaa mi. Anndi ɗo, mi huttitaako haalɗaa ko, parce que hay a wowli, sûrement hare ɗo waɗiima, mais min kadi, côté an on, mi wata innugol mi hoolota 100% parce que ɗo waɗa Allah. Mais yiidi meɗen anndi nden. Mais attends, je vais t'expliquer, so yewte, en yewte woni. Ɗo, si ɗenngal toowi, haqqil soray. Ɗo en fof eɗen ka terrain. Waaway contrôler seeɗa seeɗa, mais mi waawata innugol direct mi attaque ɓe ɓaa informé ina mi umano. Mais min kadi, e haqqille am. Jooni henoma ɗo. E haqqille am, je vais contrôler, mi ndaara min kadi situation on woniri. An Landu, henoma ɗo. Ko an woni partenaire am sûr ko han. Je vois ça, je connais tout ça. Ha hannde mi haalnima fenaande. Ha hannde a haalnaa fenaande. Je suis une personne comme ça. Ouais, c'est vrai. Ha hannde mi fenanaali ma Landu. Sa yi mi wowlaniima, ko ɓay waɗi. Waɗaali mi wowlaniima. Mais goɗɗo kadi faaman. A waawata nangude goɗɗo sans preuve. Ka. Kono min mi wowlaniima. Min, mais mi wiya si mi haalaniima. Min mi wowlike ko Allah, ko mi nana fene, mais preuve woni alaa. Mi inniima yaacude ka. Ɗaani ko ni mi haalirano ma fii oya goreejo ma kadi. Mi haalan ma nanaali. Ɓay o waɗiima a yiwno ka. Innuɗaa mi. Je vois, je vois. Ɗa mari goonga. Mi haalaniima hoolo. An kono reɗɗen piiji ɗu on yiya menen mi yiyata. Voilà. Mais mi wata wowlagol kadi, mi wata innugol mi condamné ɓe. Preuve alaa. Awa si mi haalaniima. Ça me dit quelque chose. Hoolo. Mi wowlike, mi wowlike, mais en ndaare. Alaa ko acciri lan nden ñande. Zakariya Wule, c'est quelqu'un. Il m'a dit, Zakariya, hayo wondaa e Zakariya. Y a pas de problème, on va voir. Il était seul, alaa ko wowlnaa. Y a pas de problème. Nda yaade oto, ɗaani nden ñande ko enen naɓi juuɗe mo ko ka garage la yaade oto. Alaa ko. Y a pas de problème. Jooni min kadi lan dara. Ay, na yii ko mi également. Non, on ne calcule même pas les gens là. C'est des gens anndi. Piiji ɗin, hare no gasa, tawa yare, on se yare, cabi. Anndi hannde payle ɗen, ɓe hollitoto quoi. Awa. On hollitagol. Awa. Ça, c'est ça, surtout de yeeso debbo. Anndi si ko an tun, ɓe waawi hollitagol, holla piiji gon ɗon. A faami ka? Mais oublie ça, ta calcule ɓen quoi. Il sait pas de quoi je suis capable. Si mo annduno ɗum, min mo Y a pas de problème. Kono ɓen miɗo poursuivi ɓen. Non, oublie. Min mi géray, ok? Awa. Min mi géray. Awa, mi nani. Accu ɗumen. Fay ko yan noon. Mi anndi ɓen. Minen janndi quartier ɗo. Ɗum ko mi noddira ma, mi haalan ma. Y a pas de problème. Min toujours, mi géré ɓe. Nder yewtereji nder ton, ñande ko ɓe pousse e piyore ma nde nder ton. Ɓe pousse piyore ma nde tun nde nenge. Ko nenge nde mi haalanta ɓe franche vérité on. A faami ka? Mais ni ni, ɓaa ɗo waɗde piiji, so on foti waɗde piiji. Allah hawrindiri en. A faami ka? Ñande Allah hawrindiri en fof, hunde wootere. Nden en a nane ko mi walanta ɗo, a nani? Nani ko jooni mi gayni defude ɗi haa ko pute, may ñaami ɗum. Ɓe hay mi ñaama Allah yaade. Min ɗo ko ɗum rewni lan ɗo, parce que Wallahi, may mi yiɗ naati kadi derti, naate ngaka ñaami. Wallahi. Miɗo weltanii ma hannde moƴƴa non. Wonɗo no mi weltoran ma, wennuɗaa lan kon ɗa hootude ton. Déjà min mi hewtii ton, mi haalni ma. Ko woni ton ko fii woyandu kon la. Anndi ɗo, ko mi faamata fii o ko innetee affaire njoddi suudu, ko yeru tan hunni. Feƴƴel. Hey, fodoore taw binnditiinde nden yowri. Ko mi toroto ma, mi jeeja ma, wo piiji feƴƴuɗi ɗin fof yejjutu. Ƴetta courage de plus. Min sa yii mi naɓaali ma ka suudu ɗon, ɓooyiden ton, waɗen tanji goono ton, ɗa anndi ko min e partenaire a woni ton. Hino kan ni, ni, ni no men wonir non, hiɗa anndi men welda, men feppa. Est-ce que ɗa faama? Donc, min kadi miɗo yiɗi mo moƴƴa non, miɗo yiɗi mo. Mais ko mi toroto ma, mi jeeja ma, wonu ka wonɗaa ɗon, yaana piiji ma hedditi ɗin, concentroɗaa e ɗaɓɓere ma nden, ugginoɗaa, hey, ko neeɓuɗaa ugginaade, annda alaa ndaarde programme goɗɗo, a jokka piiji goo fusno ton. Hiɗa jokki programme ji ma ɗin no avenir ma on moƴƴira. Ko wallahi billahi tallahi ñande ko Allah wallete. Kono ko sa inni a accita e programme ji ma ɗin, ukkoɗaa e programme ji goɗɗo goo. Anndu to piiji buy koye feƴƴi. Ka ɗin ɗon non feƴƴi ɗon, échec feƴƴi e hoore ɗum. C'est que a heɓi souvenir, minnata avenir ma on prépariki. Mais souvenir, hiɗa jogitii ɗum ɗon. Ko mi toroto ma, mi jeeja ma, ko ya ndaaran hoore ma. Hannde katta jaɓu goɗɗo ndaarana ma. Est-ce que ɗa faama? Hino e juuɗe ma, ko an anndi ko ɗum duwa waɗde, ko an anndi ko ɗum duwa accude. Yaka seeɗa. Fus alaa ko mi alaa. Seke fus mi mara ko. Anndi ɗo déjà min mi haalnii ma. Enen ɗiɗo. Piiji buy feƴƴi. Faamude. Sa yii on tigi no wakkili ɗaɓɓere mum no waɗa piiji goo. Ko fii ta wujju, ta kansu, ta jeenu, ta waɗu fus. Si wonaa hara ko ko anndi kon pellet ɗum ɗoo ko ko laaɓi. Donc, e kadi o njuuri non ɓeyditante hoore njuuri. Fii yo ɗuuɗu, maa fii yo weeɓu. Déjà, waaju maa ngun, mi weltike, mi weltorii. Annday kadi non mi weltike, mi weltorii, mi nanii. Mi jaɓii kadi. Hiɗen wondi, ɗen naɓudude. Hannde foti si yimɓe ño'idaama ko ɓe tawde. Ko ɗum de. Ɗii piiji feƴƴuɗi hakkunde men fof, ɗa anndi, Alla yaafo neene ko ɓe wuurunoo. Hiɗa anndi tampereeji ɗin. Haa no naatirɗaa kaso nii. On tigi no naɓude. Yaltuɗaa. Hee, ni alaa ko alaa ka hoore leydi ɗo. Hiɗa selli. A alaa e nder kaso. Qu'est-ce que tu attends pour préparer ton avenir? Ah, ɗo ko tortoɗen Alla. Yo Alla wallu en. Alla no walli en. Yo Alla wonu yo ɓurtu e wallude. Alla no walli en, no ɓurti e wallude non kadi. Mo acci en e o aduna piiji ɗin fof, ça va. Alla no ɓurti e wallude. Donc, min on, mi ɗuɗɗintaa fus, ko ɗum ɗon mari ko mi wolna ma. Immoɗen ka niɓɓiti ɗo jemma. May. Jaɓu o 1000 francs ɗo. Ɓeyta ka pa. Accu tun. Mbiyo hila jogii paas. Awa. Alla ala. Usaynatu. Naam. Alaji. Miɗo weltani ma. Fii honɗum? Rewɓe hino ɗuuɗi ko aduna ɗo. Faami? Mais Alla no senndi needi ndin. Jelke seeɗa. Ko fii honɗum? Moodi ma, men yangodi. Naam. Moodi ma, ko men hewtunoo Konaakiri ɗo ñande goo, tan Seeku Tuure. Ɗaɓɓere amen nden ko Madiina, men fuɗɗori haa kanko o heɓi sabu yaadu leyɗe Porto, États-Unis. Ko non woni. A jelike. A jeli. Huunde mi weltanoraama, sinaa sabanna ma piiwun gootun, a borjaali ka dewgal ma. A faami? A borjaali ka dewgal ma. Ɗum non ko goo. Ɗimmel mum, si goɗɗo tawete ka ma, sadakaaje ko wona, a wakkilanii moodi ma. Galle makko ɗen, hiɗa danki. Ko ɗum. Awa. Wonaa debbo fow waawi ɗum. Wonaa debbo fow gaynata ɗum. Miɗo torii Alla. Yo Alla hokkore ɓuttu ɓernde. Haa tuma ɓeyngu ma, honno kan. Moodi ma hewti ɗo. Tawta ma ka ma. Nani? Yo. Yo weltani ma muraad moƴƴuru. Naam. Yo. Aray ko seeninno lan ga. Naam. Ko yewtere mi fanne yewti seeɗa. Eyyo. Ɗum addunoo lan ko mum. Naam. Ah, ko juuɓe ɗiɗo ari ko an ɗa. Naam, naam. Ɓiɓɓe koto an e ɓiɗɗo jaaji. No ɓay ɗon anndi pay koy hannde koy. Wallaahi. Ko ɗum ɗon rek, ko ɓe woni ɗon ko maapinaa lan Alaji en. Kono no an lan huunde wootere. Naam. Yaltugol maɓɓe ngol. Ɗum ɗon no maapinimmi. Ɓay ɗon anndi onon fof, ɗon anndi o quartier ɗo no mi wayno. Ko ɓiɓɓe mi ñamma. Ɓiɓɓe koto an e ɓiɓɓe jaaja. Eyo, eyo. Ari ko an ɗon. Kono mi salaaki ko mi wonta ko, kono ko ɓe yalta kon no maapini lan Alaji en. Ɓay ɗon anndi fewndo hannde ko kala ko waɗɗaa. Ko ɓe yetto ma ko few ɓe Ko juuɓe, ko juuɓe ka ko worɓe? Ko juuɓe. Juuɓe ɗon an non juuɓe fewndi ɓen. Awa. Juuɓe no metti fii hannde. Ɓe laafi. Juuɓe. Awa ko nden maapunde mi wondi e Wallaahi. Wonaa huunde fuy kadi maapinna, sinaa ko yimɓe ɓe yaltata wowla ko. Ɓe wowla.